La importancia de las lluvias para las plantas recae en la necesidad natural de este recurso por poder realizar el proceso de la fotosíntesis, por lo cual las plantas crean su propio alimento. Además, el agua de las lluvias se considera que es mucho más pura y limpia, lo que permite que la vegetación crezca más sana y más fuerte. Ahora, nuestro proyecto se beneficia por las lluvias, por lo cual no tenemos pierde nuestra producción de cultivo de maíz amarillo duro. Por eso invertir en nuestra producción y adquirir tu fondo productivo es la mejor opción para asegurar tu futuro.